Yeah, man. A mi, man, Pricky, man. Dem a send dem bwoy ya government ya right now. See all di government fi Jamaica. John Watch, yuh didn't even know dem kill mi friend, but everything good. Yo, Crows, yuh a mi friend. Yeah, man, mi a teach Jamaica. Government and police dem seh. Dis a one a di worst wanted, man. Dem a go see, cause new ting weh mi get in from Haiti, yuh know, dawg. So dat ting deh, it boom up. One shot boom up station and one shot boom up dem jump out van or dem police car weh dem a drive, yuh know. So dem just try know when mi roll in. Different ting. Dem feel like dem can kill mi. Mi strongly inna mi hub ya. Three time dis now dem mek off a mi and mi nuh dead. Dem nuh see dat. Every time dem come fi mi, one a mi charger dem drop out. Duppy dem strong, yuh hear dat? Mi feed dem wid rum. Wait till mi roll in, man, a different ting. Yuh see mi charge? So wi kick it, yuh know, dawg. Like how mi deh pon Haiti now, a same so wi woulda kick it when wi deh inna Jamaica. Wait till wi roll in back, man. Dem government bwoy deh, man a slap him when him try guard up him yard wid bare military soldier. Dat man a tell him.